Mamawi pa cu thiam ngai a. Rawl phunphun a kan pek lai ti. Cu lawng si loin a degree hi a nun nem tiah a ti. Atutan ka thawngṭha ah hin spicy aa tel lai timi kha. Mamawi pa nih kan mino hna tampi a rak hlawrh hna i hlawrphu ba kan si, kan i lawm tuk hringhran. Tutan ah tukum kan tlangtar hi kan hnulei thawng kan thanh cang bantukin Philippi a ngan pakhat a hme 29 mah kha kannih cu a zumh lei lawng hi Pathian rianṭuan thiah fial kan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a caah temhinnak tuarchih zong kha a si ti kha kan tlangtar a si. Atu kum kan hramthawknak, kan kum dih a dihnak caan zongah mino hla an kan rempiakmi ka duh ngaimi cu tuahsernak tel loin Khrihfa zumnak hi zumnak thi a si timi hi hla kan thei i lunglawmnak tampi kan ngei. Kan thawngṭha zongah a kan bawmtu a si. Tuahsernak kan ti tikah hin phundang holh dang in kan chim ahcun zei pipa kha si lo, teminnak tiah Baibal nih a timi hi si. Tuahsernak timi le teminnak timi hi Baibal nih a wording a hmanmi hi aa khat peng timi zong kha langhter ka duh i vancungmi hmanh nih sa hna selaw kha tluk in an thiam lai lo tiah ti i khannak khan kan nu le kha ka vun hlawr deuh hna. Kan nu le cu vancungmi an lonh, an thiam taktak, a dawh zong an i dawh i keimah ka mit ahcun mino nakin kan nu le an i dawh bik ko tiah ka ruah i an cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Hla an sakmi zong tutan kan caan he Bawipa thangṭhatnak a si. Khrih nih a kan dawtnak hi luhlo tiangin a kan dawt lawng si loin nihin ni tiangin a thlazung in a kan huhphengtu kan Bawipa a dong lomi dawtnak kha hla in an kan rempiak i an hla vialte mino siseh, nubu siseh, kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tu caan ah kan caan kan kalmi chungah Bawipa nih Thiang Thlarau nih daihnak he a kan umpi i a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Pathian mi vialte hna, Bawipa ke hram ah rami kan hawikom dawt a kan lengmi nan si zongah, chungtel vialte nan si zongah, hika hmun in Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan nihin kan caan hmanmi a nuam. Keimah belte hi ka original hrimhrim in aw a dinmi phun ka si. Cucaah cun biatak tein nan ngaih lai. Atu tan hi ka or a ṭha ve lo, kan chairman pa bantukin. Cucu ka si ti zong kha ka din pah lengmang lai i ti zong kha nawl kan duh hna. Kan caan hi a tawi khawh chungin chim kaa zuam lai i pathum a tlinnak ah minute 10 a duh i a si ahcun Pathian bia tutan ah kaa thimmi thawngṭha bia kan vun rel lai i khika khin kan fale nih an kan kahpiak te lai i Baibal ca aa kenmi kan um ahcun nihin thawngṭha kaa thimmi ka Baibal cu Siangpahrang pahnihnak a ngan pali a hme pakhat in pasarih tiang kha Pathian ṭihzahnak kan dir lai i Pathian bia kan ei ṭi hna lai, kan i hrawm ṭi hna lai, Pathian min in kan sawm hna. Baibal ngeimi siseh, ngei lomi khika hin kan i zoh te lai. Hmunkhat ah kan i man ahcun Pathian bia rel ṭi hna usih. Profet fapa hna lak i pakhat pa nupi nih Elisa cu a au i, na salpa ka vapa cu a thi cang. Cun nang nih na salpa cu Bawipa a ṭihmi a rak si kha na hngalh. Sihmanhsehlaw lei matmi pa kha ka fale pahnih hna cu sal si awk i lak awkah a ra cang, tiah a ti. Cun Elisa nih cun amah cu zeidah kan tuahpiak lai? Thiam tuah, zeidah na inn chungah na ngeih? Tiah a ti. Cun anih nih, na salnu nih hin ka inn chungah chiti um khat dah ti lo cun zeihmanh ka ngei lo, tiah a ti. Na innpa vialte an um va hlang hna um lawng a tlawmtuai si loin cun lut law nangmah le na fale kha innka i kharkhumh u law hi um vialte hi chiti rawn u. Cun pakhat a khah tikah a dang ah chia lengmang u, tiah a ti. Cucaah amah sin cun a kal i amah le a fapale cu innka an i kharkhum i annih nih um cu an rak put hna i annih nih an rak rawn lengmang hna. Um kha an khah dih tikah a fapa pakhat kha um dang rak pu rih tuah tiah a ti. Annih nih a dang a um ti lo tiah a leh. Khi tikah chiti luan cu a dong. A ra i Pathian mi kha a chim i anih nih va kal law chiti kha va zuar law na leiba kha va cham. Cun a tang rihmi khan nangmah le na fapa hna cu khua va sa u tiah a rak ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuah pe ko seh. Thla kan cam ta lai. A nungmi kan Pa, kan Pathian, na bia hi kan nunnak, kan khamnak le kan ṭhawnnak, kan teinak a si. Nifa kan nunnak ah na bia kan ṭhawnnak tel loin Bawipa rian kan ṭuan kho lo i kar kan hlang kho lo. A thar in hmaika ah kan dihlak lungrual tein kan relmi na minung hi nangmah nih thluachuah pe ṭhan law reltu vialte an hmurka le an lungthin le an ruahnak ah thar in nangmah nih thluachuah pe law fiannak kan pe law kan nunnak lamthluan ah lamhruaitu ceunak ṭha si khawh ṭhan khawhnak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Kan sualpalnak kan ngaithiam, kan caan chung vialte daihnak he kan umpi ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. A hmasa bik ah kum hlun vialte kan cawn hnga ding kan Baibal Efesa cakuat tlamtling tein a dih tiang a kan cawnpiaktu Samang cungah lawmnak bia chim lo ka um kho lo. Nihin ah hin kan pastor te Samang si zong Sa Thawng si zong ah hin an ti khawh chungin hi Khrihfabu an dawt i nun an i pek i an can dihlak in an i zuamnak chungah mithmuh in Bawipa nih thluachuah a pek tam tiah tampi ka hmuh i keimah pumpak nih an cungah kaa lawm i Pathian nan hmaika ah Pathian min thangṭhat lawng ka um kho lo. Tucaan ah tlamtling tein ca ukhat ukhatpi kan dih i kan tlangtar zong a ṭha tein kan cawnmi chung vialte ah nan pem lai tiah ka zumh i thluachuah petu Bawipa a si. Amah belte kan dongh ni a si nain kan tlangtar a cang zeidah si timi kha a philhmi a thei lomi nan um pah len. Ka hnu i a ṭhumi kan nu le hna cu cang zeizat a si an ti anmah nih al le pali le 12 a ti na pali le panga si lo maw ti na an si. Zeiti paoh si zongah a cang nakin a bia kan i nunpi kha a biapi deuh i a si ahcun hika hmun ah samang a cungah lunglawmnak tampi kan ngei ti langhternak kan zapei kan bengh ta lai. Kan i lawm. A si ahcun Pathian bia lei ah lut hna u si law atu caan ah hin kum thar chung kan kar hlannak ding caah hi Pathian bia hi kaa thim i khika ah khin a hmun nih kan kahpiakmi khi nan vun hmuh dih i a tlangpi hi a bik in tar ka duhmi cu a lawngmi a um paoh ah zeitik hmanh ah dawng thiam loin liam hluahmah in a rawn khotu chiti um timi hi a tuanbia kan zoh tikah fiang te kan hmuh. Cucaah cun a lawngmi um timi empty vessel mirang nih an ti i a lawngmi um timi hi nihin ah hin kan herh hringhran ti ka ruah i Cucu i ruahṭi hna u si tiah ka duhmi a si. Khika ah khin a tuanbia kha tunai kha kan rel dih i cang khatnak kha chungah khan a tungtlang ka tuahmi khi nan zoh si ahcun cang khatnak ah kan hmuhmi cu sualnak leiba luattertu sualnak kan sualnak leiba a kan luattertu timi kha outline pakhat ah a si lai i mah kha cang relnak pakhat ah khan um lai. Cun relnak pahnih pakhat bi ah um rihmi cu harnak caan ah Bawipa au u ti hi a tuanbia ah kan hmuhmi si. A pathumnak ah chiti tlawmpal na ngeih kha philh hlah ti hi cang hnihnak ah khan kan hmuh. A tuanbia kha ṭha tein rak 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 ruat pah u law. Cun a palinak ah Pathian nih um lawng a herh timi khi cang thumnak ah a si. A panganak ah cun na innka kha khar law na innchungkhar in Pathian bia ṭi hna u. Cu hnu cun Bawipa nih a chiti um kha dong loin a longmi um paohpaoh na rak putmi paohpaoh ah khan a khahter lai timi hi tu caan ah kan tlang a tungtlang in outline kan i ruah hnga ding siseh law. A pakhatnak ah kan leiba a kan champiaktu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. A min thangṭhat si ko seh. Cu leiba champiaktu hika Baibal cahlun chung i nihin kan cawn hnga ding chungah kan hmuhmi a tuanbia te kan vun rel hlan ah leiba timi hi ka chim hlan ah tampi nan theih i vawleicung zei ram paoh zei miphun paoh nih hin an i fahsak bikmi an ṭih bikmi cu docuai le leiba hi a si. Mah belte nihin nihin ni chan ah mino hna kan fale nih pastor pa cu cu a hman lo tiah nan ka ti kho. A ruang cu America ram caah cun leiba ngeih hi a ṭha tuk tiah an tinak ram a si. Leiba nan ngeih ahcun nan credit a ṭha lai tiah an ti lo maw? Cucaah cun America cu leiba hi ngeih hi an ṭih hrimhrim lo. Leiba ngeih hi a zuam in an rak i zuam. Cucaah leiba nihin ah hin cu hlan ah America zong hi leiba ruangah pasal ṭha, chungkhar ṭha vialte hi sal ah an tang dih. Cu ve bantukin nihin ah hika Elisha, prophet Elisha chan zong ah hin Israel ram kan zoh tikah Israel ram cu mangṭam lawng tein an rak tawn i cu mangṭam ruangah cun a ṭhawngṭha misifak lo lo ṭho pawl cu tam deuh cu a pehzulh in rawl an ei ding caah khan an ngeichiat nih a phan ti lo tikah cu tikah cun mirum hna an do an cawi hna an phaisa kha an cawi hna an cawi hna tikah amah khan in an cawi an cawi tikah cu amah khan cu an pek khawh ti hna lo a si ahcun Leviticus chungah an phung kan hmuhmi cu an fale tiang khi an rak tlaihpiak tawn hna. An leiba caah hin fale in hetchet biakam in leiba hi an rak cawi tawn timi hi an tuanbia ah fiang tein kan hmuh. Cucu nihin ah nuhmei nu le a fale zong hi an rak tawn ve hna. Hi nuhmei nu hi a vapa hi profet innchungkhar mi a rak si. Fa pahnih te an rak ngei i fapa pahnih an ngei i cu cu cangka cun vanchiat ah a va nih a thi tak hna. A va nih a thi tak hna i cu tikah nuhmei a har ning cu va ruat hmanh u. Nuhmei cu thinlung in, taksa in, thlarau in zeitik hmanh ah a hna ngam lomi, bawmh a haumi an si timi hi Baibal lila zongah kan hmuhmi a si. Cu tikah cun hika hmun ah hi nuhmei nu cu do a cawi i a fale le anmah chungkhar an paw zanriah chuncaw an ei ding caah an rak cawimi kha a ni caan a phan tikah a pe kho ti lo. A pe kho ti lo i do a va cawimi pa lei a battu pa kha nihin cu a ra ka ra cang lai i na fapa le pahnih kha sal ah kan tlaih cang hna lai timi hi an tong. Cu tikah lungre thei tuk i nuhmei a si chinchap tikah hohmanh bochan ding a ngei lo. A fale caah lung a kuai. Nihin ca nihin ah hin zei kong zei khua kan saknak ah hin Baibal nih hin a fale a lungretheihnak hi a langhter lo. A nu nuhmei nu a lungretheihnak hi a langhter i fanu fapa hna zong nih hin zeitluk in dah kan nu le kan pa le hi kan fa an fale theihter sian loin lungretheihnak hi kan thei lo karah an rak tuar timi hi zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lo. Hi nuhmei nu kong he pehtlai in Caan tampi cu hi nuhmei nu kong zong hi Mother's Day hna hin sermon ṭha ṭha hin an chim tawn i hika hmun kan zoh tikah nu le dawtnak zong hi hi tuanbia nih hin a langhtermi a si. Cu tikah nuhmei nu cu lungre thei tuk i ni atu bak hi an inn ah ra rat i a fale kha sal ah tlaih i sal zuarnak market ah va, va, va zuar i a herh ahcun theih lo ahcun Joseph bantukin ramdang lei zong a phan an phan khomi hmuh ti lo ding dirhmun an si khomi si. Cu tikah a lungre thei tuk i a, a donghnak ah a lungte ah rak chuakmi cu aw Pathian minung Elisa kha a um kha ti kha a lung ah a rak chuak. Cu tikah a au zazok i Profet Elisa kha a rak auh i hitihin a chim. A konglam vialte cu, a harnak vialte cu a chim. Nihin ni caan ah nang le kei zong har tuk in kan um lio caan ah, lungrethei in kan um lio caan ah hin Pathian mi, Pathian kan Bawipa a thisen in a kan cawk i a ta tiah a kan ngeitu pa a ta kan si tiah thei in zeitik hmanh ah Pathian panh in amah au peng hi nihin ah hika Baibal nih hin fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah cun hika nu nih Nu lakah nu fim bik a sinak cu harnak a tawn can ah lungretheih a tawn can ah amah tein tuar loin Bawipa a panh i Bawipa a au zazoktu a si hi nihin ah nu le vialte nih kan i cawn awk hrimhrim a si. Cucaah hi nihin a langhtermi cu ka Pathian cu kan leiba ka fale he keimah he kan leiba a kan champiaktu Pathian a si timi kha nihin ah hin hi nu nih hin aa zum i aa bochanmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika hmun ah Kolosa a ngan pahnih a hme pali ah kan hmuhmi cu kan leiba ṭialnak cauk cu a chung i a ummi upadi he khan a kan hrawhpiak cang i Khrih nih vailam cungah a khenchihnak thawngin kan caah dawntu zeihmanh um ti loin a kan hlawnhpiak cang ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin nang le kei kan leiba, kan sualnak leiba in a kan luatter khotu, kan sualnak leiba a kan champiak khotu, sal sinak dirhmun zong phak lo ding in a kan khamtu kan Bawipa kan Pathian a si kha tu caan ah hin a thar in hika hmun in Pathian bia in nan sinah phuan ṭhan ka duh. Zeitik hmanh ah caan tampi cu nang le kei kan nunnak ah hin zei leiba hmanh a ngei lomi bantukin a zeihmanh zeitluk leiba kan ngei ngei lo zong tuaktan lo pi in nun sawsawh in a nungmi tampi kan um. Cu hna caah cun zei lungretheihnak hmanh an ngei ve lo. An donghnak zong an ngei lo i an i thawknak zong kan ruat lo. Cucu saram nun a si. Cucaah tu caan ah zumtu hna a thar in theihter ṭhan kan duhmi hna cu nihin ni nuhmeinu hi a leiba ngeih aa thei i cu leiba cu lungre a theipi i a luattertu Jesuh Khrih kan Bawipa kan Pathian a ran khawh chungin a au zawzawktu nun hi zeitik hmanh ah cawng u si law cu bantuk cun kan hmailei kar hlannak hin kan nun hmang hna u si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu zei ruangah dah nihin ni caan ah kan Lai miphun kan tawn tikah harnak caan ah hin Kei cu a ka ngeitu Bawipa si ti thei loin nihin ni caan kan harnak kha umpi kanmah kanmah te tuar i kan nunnak kha mah tein give up tuah i nihin ah hri in aa awkmi laimi kan rak tam tuk hi atu caan ah ka ruah tawn ah hin kan Khrihfabu zongah hi zong hi aupi lengmang Pathian bia in a haunak hi hi Bible ka rel caan ah hin a ka theihter ve. Hi nuhmei nu hi a intuarmi Laimi nang le kei nih kan intuar rih lo a harnak hi. Sihmanhsehlaw hi nuhmei nu nih hin a intuarmi vialte hi zei lak ding ka ngei lo, ka nunnak hi give up tuah ko ning tiah zeitik hmanh ah hri na thlai timi kan hmu ṭhimṭhim lo. Cucaah kan hnu zarh thawngṭha kan theih bantukin hri in zumtu nih kan nunnak kan i kan i lak i kan i thlai khi zumnak kan ngei lo caah a si ko. Zeitik hmanh ah mifim hna nih an timi cu na pum cu thawh khawh lo ti lo tiangin a ril ko zongah na lungthin nih zeitik hmanh ah give up tuah hlah seh. Na pum cu sizung ah maw, ihkhun ah maw, cancer na si tiah cancer level 4 na si ti zongah zeitluk in nunnak luhmuzi lei ah maw, sipuayi lei ah maw, zeihmanh ngei ti lo bochan awk um ti lo tiang kan si zongah khin ti kha a chim duhmi si. Nan pum cu thawh khawh loin ril ko ko hmanh ah khin na lungthin nih zeitik hmanh ah na nunnak kha a sung pe hlah seh. Pathian aa bochanmi, Pathian zeizong vialte te khotu, ka nunnak zong ka thaw zong a ka petu Pathian a ka ngeitu a si tiah a theimi paoh nih mah tein nunnak i lak phung si lo ti kha hika hmun ah hin ka rak ten duhmi a si. Cucaah cun harnak chungah Bawipa a panmi kan si awk a si. Cu bantuk chimpit vansan kan phan caan ah hi thawngṭha hi thei ṭhan u si law Bawipa nih kan nunnak a dong tiang hnabei dong hlan ah Bawipa thil ti khawhnak ka sinah a ra kho timi hi zeitik hmanh ah zum peng hna u sih. Cucu nuhmeinu a zumhnak a si. Cucaah cun Salm 50 a hme 15 chung kan hmuhmi cu harnak chungah khan nan phan tikah ka au u law kan khamh hna lai. Hallelujah. Rak ka au law kan khamh hna lai. Cun nan ka thangṭhat lai tiah Bawipa nih a kan ti. Harnak kan tawn caan ah vawlei cung si bantukin hmailei kum thar lam kan lam thluan ah hin a caan ahcun harnak kan tong lai. A caan ah kan khuasaknak ah aa tong lomi tampi um lai. Cu caan ahcun nihin ah kan nunnak kha kanmah tein lungdong loin a ngeitu a ka petu Bawipa si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih ti kha a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chiti tlawmpal na ngeih kha philh hlah. Elisa nih a harnak vialte kha nuhmeinu nih Elisa a chim tikah Elis, prophet Elisa Pathian mi nih zeitindah a ti ti ahcun a si ahcun zeitin zeidah kan bawm khawh lai a ti i a vun pemi cu zeidah na ngeih zeidah na ngeih zeidah na ngeih timi a sullam hi prof Pathian minung Elisa nih hin Pathian ṭhawnnak thawngin anih cu Pathian biathli a theihmi si caah hi nuhmeinu nih hin a inn ah a fapa le chiti um dah ti lo cun zeihmanh a ngei lo ti kha a rak thei cang hrimhrim lai. Asinain a hal. Cu hal lo hmanh in na chiti um chung i chiti tlawmte na ngeihmi kha rak pu tuah ti khawh a si. Asinain zeidah na ngeih tiah a timi nih khan ziah naa ngeihmi hi zeidah si tiah naa fiang maw ti kha bia a biahal duhmi a si. Cucaah cun hika hmun ah Baibal holh in kan leh a si ahcun chiti timi cu zeidah si? Thiang Thlarau. Pathian mi nih zeidah na ngeih timi remind a tuahmi cu ziah na chung i a ummi chiti tlawmpal na ngeih kha na philh dara. Hallelujah. Chiti tlawmte na ngeih kha philh hlah na har caan ah. Zumtu tampi cu awlokchong in taksa lei in khuasaknak ah lungrethei lungkuai kan tawn caan ah khin Pathian thisen in cawkmi fa ka chungah chiti thiang thlarau a ngeimi Pathian minung ka si ti hi kan i philh ṭheo. Hi nuhmin nuhmei nu zong nih hin chan tampi cu awlok a chong i amah tein a vui a vai. Cu tikah Pathian mi nih zeidah na ngeih tiah a ti kha. Ziah Pathian fa na si lo maw? Na chungah Pathian thlarau thiang Pathian thiang thlarau ṭhawnnak zeizong vialte ti khotu ngei lomi a ngei lomi Pathian chati na ngei kha na thei lo maw ti kha zum Pathian mi nih challenge a tuahnak si. Cucaah cun caan tampi cu unau hna nang kannih zong harnak nih a kan nen caan ah a kan kul caan ah hin lungdong in nihin ah hi nuhmei nu bantukin caan tampi cu awlokchong in kan vui kan vai. Kanmah lawng si loin Moses zong kha Exodus a ngan 14 15 kha kan rel a si ahcun Moses zong kha a minung kha a chuahpi hna i a chuahpi thluahmah hna i Pathian nih a ṭhawnnak a sunparnak kha harnak chungah teminnak chungah langhter a duh caah rili sen kha lei in a tanter hna. A tanter hna tikah rili senpi cu an hmai ah a um. Faro le a ralkap nih an rak dawi ciammam hna i an rak tong lo lawnglawng kha a tang. Cu tikah Israel mi pawl hna cu an thin a phang tuk i Moses kha an zaihnawh. An zaihnawhmi cu zei ruangah dah Egypt ah thlan um lo maw? Thetse rawn ah kan lu kan vui hi maw na kan duh? Hi bantuk nak cha cun na kan kal tak ko law kannih cu an sal ah kan chan chung si ko si tiah pei kan in ti kha. An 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 zai hnawh. An zai hnawh tikah Moses zong cu zei tuah awk hngal loin Bawipa lawng kha tu le tu in a au peng. Cu tikah Bawipa nih hi Exodus 14 15 timi cu Moses zei ruang dah na ka au len ko? Na kut ah zeidah a um kha na hngal lo maw? Hallelujah. Na kut ah zeidah um kha na hngal lo maw? Rili cungah khan a cungah khan na kut kha na ṭhiangṭhun kha hel ngat. Chan tampi cu Moses zong cuticun a rak um. Cucaah cun hi hika hmun ah Pathian minung nih hi nuhmei nu hi zeidah na ngeih? A ngeimi kha hngal a duh caah a si lo. Ziah na ngeimi hi hman khawh le thluachuah maka hmun hin thluachuah pek khawh a si ti hi na hngal lo maw? Ti kha hika hmun ah Pathian mi nih a rak timi a si. Cucaah cun tu caan ah hin Zeitik caan paoh ah harnak kan tawn caan ah hin kan Bawipa minung kan si, tlanciami fa kan si. Kan chungah nihin ah hin a kan pekmi Thiang Thlarau hi ṭhawnnak a ngeimi si ti kha i bochan u si law kan ngeimi kan i kenmi hi zeitik hmanh ah a hman thiam harnak kan tawn can ah a hmangmi kan si ding kha hika hmun ah hin vun langhter ka duhmi a si. Mithai cu lawng si loin kan Baibal nih hi bantukin an ngeihmi a hmaan zia a thiammi kha kan Baibal nih cun mifim tiah a ti hna. Ngei ko nain Kawl nih masira the matida khede tiah an timi kha ka uar ngai. Nihin ah hin kan ngei ko nain hman hngal lo khi thu a si. Cucaah cun kan ngeihmi kha zeidah ka ngei timi a hmete zong kha a santlaihnak zawn ah a hman zia kan thiam ahcun Baibal nih cucu fim a timi a si. Cucu fim a ti. Hi nihin ah hi nuhmei nu nih hin Bawipa a panh caah Bawipa hmai ah Pathian minung nih Pathian bia lila in thazaang a vun pek tikah cu nih cun cucu Pathian minung nih a bawmh khawhnak a si. Chan tampi cu harnak kan tuar caan ah hin Kanmah lawng tein Pathian mi zong, pastor zong, kan hawikom zong panh lo piin kanmah te kan tuar ko si ahcun a donghnak ahcun kannih cu kan ngei komi Pathian nih hriamnam a kan pekmi ko buin kan thihpi ding kha a si. Cucaah cun um sawsawh loin aho paoh kha Pathian mi zong Pathian sin zongah pan lengmang le chim khawh kha i zuam hna usih ti kha ka vun langhter duh i a pahnihnak ah kan Pathian cu nihin ah hin harnak tawn caan ah kan hriamnam a kan petu lawng si loin a lawngmi a ṭam a halmi hna a sinah liam hluahmah in a rawntu a khimtertu kan Pathian a si. Hallelujah. Cucu khoika dah kan hmuh ti ahcun Methai thawngṭha dal 20 le dal nga relnak pathum le pali kha a khan kan hmuhmi cu Nupi ṭhi tlangval a hngaktu mifim hna kha kan hmuh i cu hlan te ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a cawnpiak hna i tlangcung cawnpiaknak ah a cawnpiak hna i cu lio ah cun minung tampi nih khan an rak zul i Zanlei si cang i inn ah ṭin ding an si. Sihmanhsehlaw a zultu hna kha hi hna hi rawl pe hna u tiah a ti. Rawl pe hna u a ti i a zultu hna nih cun zei rawl dah cu liangluang minung hi aa zat ding ah kan kan hmuh khawh hnga an ti. Cu tikah nan ngeimi kha rak pu ko u. Cu lio chan ah cun Jesuh nih cun an ngeimi a tlawm le a tam kha anih cu amah caah hin a problem a rak si lo. An ngeimi paohpaoh a hme zongah a tlawm zongah khate kha Jesuh sinah ratpi i hihi kan Bawipa nih sinah kan panpi ahcun kan caah kan tihal riamnak, kan pawkhimnak, kan thluachuah hmuhnak, kan teinak a si khawh ko tiah zumhnak ngei kha kan Bawipa Jesuh nih a duhnak si. Cu tikah an ngeimi an va kawl tikah changreu panga le nga pahnih lawng an ratpi tikah cucu an lak i Baibal ah zeitin a ti? Pathian sinah thla cam ti. Pathian sinah thla cam i hi thla cammi hi chan tampi cu rawl ei hlan zongah thla kan cam cio i cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a donghnak bik zanriah an i hrawm lio zongah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hmasa. Cu ve bantukin nihin ah minung thong ah a dang lio hna zong hin thla a cam hmasa. Cu a cam hmasami a thuhnak a sullam taktak cu zeidah si ti ahcun kan Bawipa Jesuh nih Pathian cu a longmi, a ṭammi, a halmi um liam hluahmah in a khahter khotu Pathian a paw a ṭammi, a ti a halmi, ka chung a lawng tiah a theimi hna a paw a khimter khotu Pathian a si caah Pathian sinah lunglawmnak bia chim bia si. Hallelujah. Kan fiang ko lai. Cucaah cun nihin ni caan ah hin chan tampi cu kan hmuhmi cu kan pawng kan kam ah zeitluk hmanh in mirum siseh a hmaika rawl phun zakip in an hun piak ko zongah Pathian aa tel lo ahcun khim lak in a ei kho lomi tampi an um. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih lunglawmnak bia a chim hnawhmi a si. Kan hnulei zongah Lili pa a naupa thi lio ah caan kan hman lio zongah tawite kan chim. Amah nih a chimmi cu ka naupa hi inn ah a ṭin i ka paw ṭam tuk e tiah a ti i a nupi nih rawl kha a vun serpiak i cu a rawl te hmanh cu ban in ei man hlan ah a thi e. Kan chim duhmi cu nihin ni ah hin minung tampi rawl an duh tukmi ei man lo zong a thimi an um. Cu lawng si loin mi zeitluk in an rum zongah Bawipa sinin khimtertu le hnangamtertu le liam hluahmah in a rawntu Bawipa aa tel lo si ahcun cu rawl cu kan caah khimtertu a si lonak tan caan caan tampi a um. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi hika hmun ah hin thla changreu le nga a cheu hlan ah thla a cammi lunglawmnak bia a chimmi khi kan Pathian cu a lawngmi um ah liam hluahmah in a rawn khotu a ṭammi paw zong vuai lakin a khim khotu kan Pathian sinah lunglawmnak bia chim si ti kha hika hmun ah hin langter ka duh. A pahnihnak ah tunai ah khan vun kal ṭhan u si law kan Baibal ca chungah nufim tiah a timi Matthai hling 25 relnak pathum pali ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun nupi ṭhi tlangval a hngaktu nu pahra hna kha an si. Nu pahra hna lakah hin panga cu mihrut an si, panga cu mifim an si tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cawnpiaknak ah tahchunhnak a chimh hna. Hi hika hmun ah kan Lai Baibal ahcun zinan tiah a ti i zinan tiah a ti i Mirang Baibal ahcun oil a ti. Oil timi cu chiti ti khawh si. Nuhmeinu kha Pathian minung Elisa nih zeidah na ngeih tiah a ti i a ngeihmi cu hlan vialte cu a ngeihmi aa hngal lo. Pathian minung nih a hal hnawhmi cu na ngeihmi kha i check timi kha remind a tuahmi a si. Cucaah cun ngeihmi thei kha mifim an si i ngeihmi thei lo kha mihrut an si. Nihin hika hmun ah nupi ṭhi tlangval a hngaktu nu panga cu zei ruangah dah mihrut an si ti ahcun zanṭim ah mei van dingin nupi ṭhitu tlangval pa a rat tikah mei van dingin a herhmi zinan oil chiti ka ngei le ngei lo timi kha an i check lo. Cucu hru si. Sihmanhsehlaw panga cu kan nin kan herhmi cu chiti a si. Kan nunnak ah a herh bikmi cu zan zan ṭim ah a ra ding rian a ṭuan ding kan si tikah kan herhmi cu oil chiti a si ti kha a theitu nu panga kha mifim an si. Cu tikah cu chiti te cu annih cu ready tein an ngeih i an um chungah an mei inn ah rawn cia si caah a caan a phan tikah annih cu an luat i an tinhmi rian nupi ṭhitu tlangval pa kha an tawn khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu caan ah caan tampi cu nihin ah zeidah ka ngeih i ka lamthluan ah hin zeidah a herh tiah thei lo piin nihin ah Thiang Thlarau ṭhawnnak chiti kan ngeih ngei lo kan herh herh lo ti zong hngal loin nunnak duh tawk in khua a sami kan um ahcun cucu Baibal nih mihrut tiah timi a si. Cucaah caan ṭhalo ah kan um i caan chia kan si i kan kar hlannak kum zong hi daithlang tuk in hman ding ah nihin ah a si ti lo. Cucaah cun ralrin tein kan um i kan lamthluan kan kal nakhnga tu kum hi nihin ah atu hin i check u selaw kanmah lawng tein nihin ah samang nih kan cawnpiak bantukin Khrih tel loin zeipaoh te hi zero a si bantukin pakpalawng a si bantukin nihin ah kan ngei ngei lo Pathian Thiang Thlarau chiti kan chungah a um lo um lo tiah thei lo piin khua a sa i caan a hmang cuahmah mi kan si si ahcun cucu ngaihchia ngaimi Baibal nih mihrut tiah a timi a si. Cu bantuk cu kan sinak hnga lo kha atu caan ah hika hmun in Bawi Khrih min in sawm ṭhan kan duhmi hna a si. A palinak ah hika hmun ah khin Pathian nih zei bantuk dah um lawng tiah a ti. Um lawng tiah a timi kha cang thumnak ah kan hmuh i Elisa nih cun a si ahcun a ti. Cun nuhmeinu cu a si ahcun a leng na inn hin va chuak law na innpa ah Na hmuhmi a um lawng paoh kha a tam khawh chungin na hmuh khawh chungin rak pu tuah tiah a ti. Um lawng tiah timi hi Mirang nih empty vessel timi hi kan Baibal ah a sawsawh a si lo. Theology a ngan ngaimi pakhat a si. Umlawng timi hi kan Bawipa nih a herh. Cu umlawng cu na taksa na minung sinak kha lawnter lo ahcun Bawipa rian zeitik hmanh ah kan sinah aa thawk lo timi kha a langhtermi a si. Bawipa nih kan sinah sunparnak langhter i kan nunnak ah teinak nun kan ngei khawhnak ding ca hin kan nunnak kha kan taksa nunnak kha lawmter hmasa kha empty vessel tiah hika hmun ah a ti duhmi a si. Kan lamthluan kan kalnak hnga ding ah hin nihin ni ah kan taksa a bochan buin kan taksa nunpi in kan kal peng chung paohpaoh cu kan sinah Bawipa teinak a um kho lai lo ti kha hika hmun ah hin a langhter. Efesa a ngan pahnih a hme pasarih ah kan hmuh zungzalmi cu Paul nih kan Bawipa Jesuh Khrih tangdor nun in vawlei a teinak kha a si. Ka vun rel si ahcun amah lungtho tein Pathian sinak kha a hlawt i sal.